Halo abang-abang mbompo yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, su brek. Ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Ya udah, ayo kita gesek, Man. Waktunya Hongkongmu, Hongkongku, Hongkong kita semua. Lumayan dan masa Hongkong dimodalin pinjol. Iya, Lai. Kali aja duit riba jadi haram. Maksud gua jadi tembus Hongkong. Udah kem gesek. Iya, Bang. Iya, Mang. Saya lupa pinnya lagi. Lah, gimana ceritanya pakai lupa pin? Soalnya udah lama, Mang. Saya kagak pakai nih ATM. Apaan ya pinnya? Tanggal lahir lu kali. Saya coba dah. Waduh, ya Mang, keblokir lagi. Soalnya udah salah 3 kali. Lah, terus gimana dia? Terpaksa saya ini harus ke bank ganti pin baru. Yaudah sono, ke bank, gua tungguin. Dah, bank hari Minggu nutup, Mang. Senin baru buka. Ya, ilah kem. Pin ATM aja lupa. Gimana pin menuju kesuksesan lu? Namanya juga lupa, Mang. Berarti kan kagak inget. Terus gimana ini? Yaudah, entar Senin saya baru ke bank. Berarti sekarang kita kagak megang duit ini. Sabar, Mang. Senin baru megang duit. Udah sabar, Den. Besok juga udah hari Senin. Iya, Mang. Orang sabar kan palanya lebar. Yaudah besok gua tungguin lo. Kam, di tempat biasa. Siap, Mang. Hai, kita nyari rezeki yang lain. Lah, nyok. Padahal mah saya inget pinnya. Enak banget sih lu berdua dapat duit pakai KTP gua. Hidup zaman sekarang mah jangan boros-boros banget. Jahat-jahat dikit mah kagak ngapa-ngapa, biar nggak diliatin orang. Lumayan 3 juta buat main slot di kampung. Bete banget lah hidup begini aja. Apa kita jadi TKI aja kali ya ke Thailand? Mau jadi banci lu di sono? Nggak apa-apa, jadi banci yang penting duit banyak. Kakak. Masih banyak kerjaan halal di Indonesia tercinta. Ngapain lu lagi ke Thailand? Abis ah, begini-begini aja kita. Kalau hidup kita begini-gini aja, tandanya usaha kita belum cukup, Den. Harus lebih usaha lagi. Iya, Pak Ustadz. Woi, Den, tolai. Ya, adalah ada si budek dari gua hantu lagi. Tinggal kabur aja yuk. Jangan dulu, Den. Kali aja dia bawa kabar gembira. Ngapalan? Lai, kok ini gua masukin kode voucher ke HP gua kagak masuk-masuk ya pulsanya? Buset, kode voucher banyak amat ini. Angkanya sampai 20 digit. Ini mah kode token listrik Milan. Iya, di konter Amang Melik gua belinya, Lai. Ya, kagak sanggup dah gua nimpalinnya. Lu aja, Den, yang rada kencengan suara lu. Buset, dia mah suara tua masjid aja kagak denger. Apalagi suara gue yang lembut begini, Lai. Apaan sih, Den? Kagak nyambung lu. Ini gua beli pulsa, bukan beli nasi padang, Beden. Tuh, apa gua kata? Belum juga gua timpalin, udah bikin emosi aja. Lu sih, Lai. Gua suruh tinggal kabur, kagak mau. Disiksa Milan ini, kita yang ada. Lah, jangan begitu, Den. Suara kita itu berharga, walaupun amplopnya cuma cepek. Nah, lu kemana nyambungnya ini dia? Bener, Den. Gua dapet cepek dari Pak RT tadi. Kata dia, jangan lupa coblos partai semut-semut merah. Lah, kita long kebagian ini ya. Ayo kita ke rumah Pak RT dulu, Den. Lah, kemon, Lai. Pas banget emang momennya ini. Kan lumayan kalau semua partai pada ngasih duit cepet-cepet. Kalau 10 partai udah 1 juta megang duit. Ya nggak, Lai? Iya, meren. OTW. Buset, main pergi aja. Ini terus gimana pulsa gua? Kagak masuk-masuk. Wah, jangan-jangan ini token listrik ya? Bener-bener dia tolai sama Golden. Orang mah bilangin kek, jahat bener dia punya temen. Wah, kebetulan ada orang susah di sini. Hei Jali sama Cimeng, ini buat kalian. Wah, duit apaan ini Pak RT? Paling duit pilpres ya Pak RT. Betul sekali Nah Jali. Pokoknya jangan lupa partai semut-semut merah, partai wong cilik sampai kecekik, oke? Buset. Oke siap Pak RT. Ya sudah, pokoknya saya ingatkan kembali. Kalau mau jadi orang susah, jangan pilih yang lain, oke? Bye. Waduh, emang gue mau begini aja? Gue juga pengen ada perubahan, Pak RT. Masa iya susah mulu hidup gua? Ya ilah, lagian dipikirin amat, Li. Kemudian kita depoy. Lumayan ini cepet. 5 kali beli skater, bet 200 perak, Li. Iya juga ya. Ayo, kuy. Buset, kemana sih ya Pak RT? Punya RT kayak cabe-cabean ngayap mulu. Agak anteng di rumah. Jangan begitu, Den. Ntar giliran punya RT di rumah mulu dikata makan gaji buta lagi. Gua rasa sih dia lagi nyari masa ini, Den. Dia kan tim suksesnya partai Semut Merah. Wah, iya juga ya. Yaudah, kita tungguin apa kita cari nih? Kita tungguin aja dulu sembari nyari kode alam. Wah, iya gue baru inget. Tadi lu inget kagak kode bocornya Milan? Waduh, gue lupa, Den. Ya, keburu dibuang ono, Den, bekasnya. Asli nggak kepikiran gua kalau itu kode alam. Jadi gimana ini? Kita nungguin Pak RT apa kita nyari Milan? Ya, jadi bingung dah gua. Kalau kita nyari Milan, gue takut Pak RT pulang. Kalau kita nungguin RT, gue takut kode vouchernya Milan udah dibuang, Den. Udah, begini aja dah. Udah biarin gue yang nungguin Pak RT di sini. Nah, lu nyari Milan sono. Nah, ide bagus itu. Ya udah gue di sini, lu yang nyari Milan, Den. Lah, bagaimana sih? Lu lah yang nyari Milan sono. Iyalah, gue capek banget, Den. Udah gitu, segan jalannya doang gua. Sama, emang lu doang. Udah biar adil, kita cari aja udah. Kali aja ketemu di jalanan, Pak RT sama Milan. Iya juga sih. Ya udah dah, ayo. Duit partai tumben ini ya belum nyasar kemari-mari. Lah, lo ngarep banget, Uk. Ingat, Uk, duit gituan mah cuma pemanis awalnya doang, kayak permen karet. Kalau manisnya hilang mah dilepain kita. Emang sih, tapi masa ya kita tolak? Kalau prinsip gua mah, kalau dikasih ya gua ambil. Kalau nyoblos mah rahasia pribadi CS. Waduh, kebetulan ada tim rungkat di sini. Ada apa ini Pak RT? Nih, buat kalian biar seneng. Soalnya saya tahu kalau kalian jarang-jarang kan megang duit merah-merah seperti partai saya. Buset, duit merah ing. Baru gue omongin tadi, bener ada yang nyasar duit partai. Pokoknya jangan pilih yang lain. Ingat partai Wong Cilik sampai kecekik, oke? Buset dah. Iya siap Pak RT. Ingat partai Wong Cilik sampai kecekik, oke? Nah, ini baru satu partai, belum partai yang lain. Gue demen nih kalau begini. Sembari nungguin partai yang lain nganterin duit, mendingan kita dihepis, Uk. Depok tipis-tipis. Ini baru toing yang gue kenal. Duit panas emang kudu kita panasin lagi, ing, biar kebakaran. Kali aja meleduk jadi juta-jutaan. Wah! Buset dah, dengkul gua sampai koplok, belum nemuin Pak RT juga ya. Udah dah, kita fokus nyari Milan aja, Den. Soalnya Hongkong kita dikit lagi, angkanya mau keluar ini. Gara-gara nungguin duit partai ini, jadi semuanya mangkak alias mengkakon. Wah, itu Pak RT, Den. Bener-bener dah, udah kayak gadian motor. Kalau lagi dicari, susah banget. Kalau lagi kagak dicari, banyak banget yang nawarin. Dah. Teh, mana ini jatah gua berdua? Ya, saya sudah kehabisan uang, Golden. Lai. Tapi kalau mau, ayo ke rumah saya. Soalnya duitnya ada di rumah saya. Ya, dah lah. Balik lagi aja ini mah. Tiba gara-gara duit cepet. Udah yakin, Den, daripada kagak kebagian kita. Lagian baru jam 8:30, Den. Masih nyanda kalau buat nyari Milan mah. Gimana, mau nggak? Mau lah. Ya udah, ayo Teh. Buset dah, lama amat si RT. Tibang ngambil duit doang di dalam rumah. Sabar apa, Den? Ntar juga dia keluar. Ya, dah lah. Udah sejam ini kita nungguin. Waduh, Dan, Lai. Ternyata duitnya belum ditransfer. Saya juga lagi nggak pegang uang cash ini. Gimana ini? Ya, dah lah. Menang capek doang ini kita. Apes. Hongkong gagal, duit partai bontos. Belum jadi aja udah nyusahin itu partai. Apalagi udah jadi. Ya adalah, bubar.